E khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha uni u channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka step, wa dih bih san ngut ha kawi ka manyung ha Tamil Nadu, neidaw wa teiñ kjut Covid-19 ki. Wei da yap ka bei wa u khon, tæ ton sdang i cha ki khubor. Tæ ki paralok waroh, haduh katwon sñiaw phylla wa da em san ngut na kawi ka manyung wa em ha Madurai, Tamil Nadu, da dih bih ki, hadien wa em uwi na ki da yoh namo da test positive u na u khñiang khlam Covid-19. Na kitæ ki san ngut, ka manbei kawa 23 snem yrta, wa u khon chynrang yong ka uwa dang 3 snem yrta da yap ki. Katwa ka bei wa ar ngut ki payu yong katæ kawa yap da lait im ki. Ki pulit da suba kiwa kitæ ki san ngut da teiñ ki yabi ki na u khñiang khlam Covid-19, kamtæ da rai ki wow pynkut syndon yei jingim yong ki. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka step. Ya ki khubor da poi chwa kut, e khublei ya phi waroh, sñiawbha ham da mu ya subscribe ya uni u channel, khnang wa yoh pteiñ chooh chooh phi yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.